UDFS rat chari asong asai hemtumi kangpupon lapen mass joining ajaimek kedeng. Lakha 22 Sarupathar constituency along rat chari asong United Democratic Front of Sarupathar Central Committee asai hem kangpupon. Kedamtang niphai 13 arni United Democratic Front of Sarupathar mate thihek pen UDFS pu rat chari asong Dilaujan along anerlo porphai 2 ra achitim malom apor pen UDFS alama pangcharpon lapen thu UDFS Central Committee asai hem sitame ingpon. Lapen porphai 3 malom pen rat ameipi pangchengpon. Lasonsi labangso amei chepahempupon UDFS ameiphu Kahon Rongphar ahin pen mei charipon. Lapen alohi sarpo aman pen kachetongdun UDFS candidate Simeon Rongphar anparta Ramesh Singnar, Indrajit Teron, Kison Bey, Mohen Singnar, kaike UDFS along chepaduk abangphu bangphi atum ta chetong. BJP, Congress klembangphu klembangpi atum ta amethang dobom aparty kacharipon kechokche ajoine pen UDFS along bang 20 sose chepa-ong. Non kikhibom EM Jagat Sing Engti kechokche pu arbok ponsi BJP klembangphu active youth leader Subhas Timung UDFS along chepa-okdun nangkoklo pusi alangli Subhas Timung pen. Jasemet non malom EM akehai Jagat Sing Engti inut ni apri aphan voting anghoi kepekpondet ke alang pusi rat atum. Lasi non ephong jongsi Sarupathar along Jagat Sing Engti aphan pahaidet pulote Sarupathar along kedo ariso ejang non apor abangke ilitum non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election UDFS pen lakh 4 sose avote nangli Simeon Rongphar masi kekroi pusi akhei Simeon Rongphar pherangke aphan kethan. La nikep ningkoi vetlo apotsi Bokajan pen nangtum hem ok cholonglele nang. North East. Kangchir kelang ita. Ajirpo atum aphan akiro pilo. Pini nelitum ladak Laujan alongsi UDFS matangte United Democratic Front of Sarupathar labangso asong non kevangji a-election along Sarupathar apharman karjapdunji aphan pu asong seng pen nelitum ladak pini abangke saihem nelitum ladak kimpon lapen pini amei along nelitum a-conveners atum pensi labangso amei chariponlo lapen ke alangtum pen neliphan arhor nangpisi office amei ingpuponlo lapen ke UDFS alama amat tame nelitum ingpu, pulo ma, lama tame ingthurponlo. Lapen ke pini isi ning karong alam, ning karong alam te abang lapu henlo, penang an ajak keding pen nelitum rong rup damlo. Kedam pen itum chethan chimum dam pen itum lam tame penang an longponlo, atheke dak ningkan 25 inut amonit kechari pen apotsi ko-an ma kachingthur nangji ma, kam keklem kedet pen apotsi ladak chingthurthudet. Ladak Congress kachari ahut punon, BJP kachari ahut punon, aphrang ASDC ahut punon tame isi a-group atumsi ladak abangke nangkechari. Halaso kechari kachalon asong japo atum keklem kepasikdet, keklem kepe-oi apot ajoine pen abangke Sarupathar abangke bang bang ahormu sison kardetsi papi pu theklong pen penang an ove kimi atum nangchonlo, ning kipung pen lapen itum ning keduk pen nangchonsi itum arong arong vangbom pen abangke rat atum penang an akacheto abangke itum along dolo. Laso angbong pen pini abangke akaprek akaprek asong pen sitame pini Congress pen lapen kaprek kaprek asong pen tame pini nelitum along chepa-okdun. Lasonthotsi pini BJP along abangke youth along ingtangkring a-leader lo, neli ke neli punulo, pu akehai Subhas Timung sitame alangli aning cherot kut pen ajat pacheplangli pacheplang nang sitame Sarupathar apharman pen pu mathasi kevangjilang ariso nimso atum aphan a-future pameseni pu matha pensi ladak UDFS along nangchepa-okdun, lake isi ning arong alam lo. Lapen pini labangso amei pen labangso pensi paklangdaklo je. Lason abangke UDFS pen abangke ingtangkringpo, 4000 sose a-votes nelitum chepelong pensi UDFS atum dak Sarupathar pen ke chepahaiponpo. Pu abangke nelitum pini nangtum athengno sitame nelitum kachepindakpo kali, nelitum ground report pen nelitum a-PS tin along tame nelitum dolaplo, PS arlo nelitum village level nelitum dolaplo. Lasi nelitum non abangke election 8 tarik non declare-etlo, 23 abangke nomination last date pulo. Lasi nelitum penang an a-candidate atum abang dak nangchon papru papra do atum abangke non ke-nervous menmen mina. Nelitum abangke kanghong ru dak kedorlo. Penap le election vang thang alam itum abangke dak chesik nai si kedolo. Lahan. Pen non nelitum thekponlong rat atum aphan kopilo ning kethe piji? Rat apharman si UDFS pen abangke election thurdunpo. Damtang apor-an ke inut banghini amonit atum ke mena ale kelongji aphansi kam klemponpo. Non sitame BJP a-leader penang an atum abangke riso nimso aphan kebaipon abangke netum aphan vote nangpinon, sakuri nangpipo. Netum aphan nangpahainon, sakuri nangpipo. Bang ko-an aphanlo sakuri kepipo? 5 years a tenure along pen bang ko-an aphan sakuri pipo? Non ket kikhibom a-EM amen neli sungsedetpo, maduk ada chinilo. Alangli penang an kachipindak do. Non malom LP teacher a-post abangke alangli pensi kipilo pusi kipu. Abinong eke la kali mati. TET kepass pensi lake mena mena kethek pensi TET ke kachipapass. Tame la-an tame ale kecho-en abangke Jogosing Ingti ne keklem pisi kelong saide pusi kipu. Mo pen alangli tame ningjelo. Ladak abangke dak a-voter kalipin, anchot ta kalisi keche aso pusitame Miya aphansi ladak sakuri tame kipi pu keklangdetlo. Pulo tangte non apharlo kejor kali pe. Lasi nelitum non rat aphan ning kepathe ke lahenlo. Nelitum kam keklemji aphan ninghang. Damtang neli ningkan 11 apor Karbi Lo Charli Asong along dodun pen sitame neli phurkimo along atum langdam putangte ongdung apor ahut 100% pu neli pupe. Ongdung apor ahut neli mena akhei aphan charjap pidunlo. Non sitame UDFS along do pen abangke neli thithektik an abangke Sarupathar arat apharman keduk kesung kepajokji aphan, heme jangre atum aphan kelangponji aphan, lo kecharli avarsai kepiji aphan, dak hem development scheme samokhan sorkar nangkele ateng pen rat along an kepeleji aphan, sang lem sasang kachonghu longleji aphan, job card apor ateng pen, atangka ateng pen hala job card beneficiary holder atum kelongji aphan la kadokave nelitum keklemponji aphansi itum non chesikponlo apotsi rat atum ta non nangchetongdunbomlo, lapen kevangjilang apor sitame ongdung nelitum along nangchetongdunjilang. Pen apenang lo nangli konat si labangso nangli program kethek? Non amat ke nelitum a-schedule abangke nangtum aphan nelitum pangdakponpedetpo sitame nelitum tame kachesik tang dolo, kedamtang apor an sitame itum sonsi klempon vangbomlo, pini abangke itum dak office tame ingpuponlo. Lasi election tebok herlo apotsi nelitum sangsepin ajo pupe, anerlo pupe, Sarupathar apharman, Sarupathar arat apharman, Sarupathar along sarpi sarpo atum apharman, riso ejar apharman pen abangke itum kam klemponpo. Aphan kardom pajirlo. Lasi kopi apotsi neli pini dak SDFS along, UDFS, United Democratic Front of Sarupathar along pi apotsi neli vang nangkoklo. Laso alamthe aputhak neli nangpachini, klarsap pen nangpachinipo. Lasi laso alamthe aputhak neli pamu heta neli ningje-etlo. Lasi mane ili kachinghon Jogot sir aphan ta ningkan 5 pakhi pen EM pamanlo. Aphrang ta MAC manlo, pa ningkan 15 ta MLA ta manlo mati di. Sitame non alangli voreng election nangli dokdok ahut alang, atam suji dokdok ahut alang abang pi apotsi parok aphan le voreng avarsai pikdet ma? Lalo main question mark ke nelong ke. Athema halaso Sarupathar arat ta kethekthe kali. Ariso akorjang pen chenglok theksoi risoi atum dopik. Sitame pi apotlo ladak Sarupathar arat aphan alang sakuri pithekthedet? Alang mane a-Karbi aphan dokoksi sakuri advantage en pen sakuri pidet pu ke lake chokche mati di. Ma nanglitum kosonlo kematha? Lasi neli sitame mane ami api aphan enkok pen neliphan ta sakuri chohang, neliphan ta sakuri nangpi ma? Lake nangpipe mati. Ta tangte non pi apotsi laphan sakuri pidetlo? Neliphan nangpidang dei. Kali mati. Sarupathar arat sakuri kangchir arat atum dopiklang, kethek kere riso ejang atum aphan pinoi. Halaso dular anut kaprek aphan pinoi. Kali ma? Dak emethang aphan ningke sakuri chipidetthe le kosonsi bang angtan amonit aphan kipidetlo? Parok aphan dokok polling le alang along cherapdun polling le hala aphan sakuri pinai pu alam kali mati di. Kali lake. Lake neli chedonde pu ajoine si neli ke che-ubup si pini dak vangjuilo neli ke. Lasi. Ene neli ke BJP along dobom ahut ke ene ke ST Morcha along, ST Morcha pu do, ST Morcha along ke si Chetengnedetlo PR pule done neta, mane halatum abang ta kekam klemrap peta monit atum abang ta chetongdedet mane neli importance en-un-edet titi. Lason athaksi local committee dak Vophong along setame ene pu cherapdunbom titi. Mane Jogot Sing Ingti mesenji ma pusi neli mathalo he. Dodunbom, dodunbom ningkan pho pakhidunlo. Khidet pen setame last moment ke kopilo alang abang ke ladak ke kala jadu ta last ke klangdaklo. Pi apotsi neli laso kala jadu pi apotsi klangdak pu neli ka laso aphan sakori pidet. Piri aphan alam neli tame Sarupathar along a-voter si do atum aphan pinoi. Alang pi ajakong do mati di. Halatum aphan le pipe pusi tame Karbi atum aphan pinoi. Kali mati, Diphu Government College along nongnam kachethang along a-college, alang jodi inut higher education along a-department, alangsi a-power kedo abangsi Miyapi aphan sakori pidet pute kopi dolang. Lake chethan nang mathai avelo lake. Di ma pulo. Tangte nangli pini akehai Simeon Rongphar along chepa-okdun pen kopi aning kethe pensi nangli chepa-okdunlo? Akehai Simeon Rongphar along kachepa-okdun athe abang ke alang isi change vangji puta neli matha. Athema Sarupathar youth angbong pen alangli non amat ke klangdongsi do. Even not only in Sarupathar, even entire Karbi Anglong alang klangdongsi do. Kali putha di. Laso athe ajoine si neli alang along ta kevang. Tanong te neli Congress along dunjui ta cho. Te neli dunde. Lahenlo neli. Lahensi neli along dengton koklo. Surolo.